Дзӕуджыхъӕуы администрацийы культурӕйы управленийы сӕргълӕууӕг Кокайты Аланӕн уыд пресс-конференцийы. Ныхас дзы цыд Ног азы бӕрӕгбӕттӕм цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттыл. Кокайты Алан ма радзырдта, ацы аз бӕрӕгбоны программӕ иннӕ азтӕй цӕмӕй хицӕн кӕндзӕн ӕмӕ цӕмӕй цымыдис уыдзӕн, уый тыххӕй. Зӕгъӕм, ӕвддӕсӕм декабры Дзӕуджыхъӕумӕ ссӕудзӕн Митын Дада. Ӕрбынат кӕндзӕн сӕрмагондӕй йын кӕй сараздзысты, уыцы хӕдзары. Сабитӕ йӕм Ӕстдӕсӕм декабрӕй цыппӕрдӕсӕм январмӕ цӕудзысты уазӕгуаты. Билеты аргъ раздӕрау уыдзӕн 100 сомы. Иу билетмӕ гӕсгӕ бацӕуӕн уыдзӕн сывӕллонӕн ӕмӕ иу хистӕрӕн. Митын Дада ма сын скӕндзӕн чысыл лӕвар. Дыууын ӕртыккӕгӕм декабры та сараздзысты республикӕйы сӕйраг заз бӕлас байгом кӕныны бӕрӕгбон. Сихорӕй фӕстӕмӕ фӕзы кусдзысты анимацион къордтӕ ӕмӕ къамисджытӕ уыдзӕн дзы лӕвар ӕфсӕддон хӕрӕндон, сӕ продукцийы дзы равӕрдзысты республикӕйы хӕринаггӕнджытӕ. Изӕры ӕхсӕз сахатыл райдайдзӕн концерт республикӕйы цӕрджытӕм. Ссыдысты проект «Голос-ы» архайджытӕ Хекъилаты Дениза ӕмӕ Олика Громова. Сценӕмӕ ма рацӕудзысты республикӕйы эстрадон артисттӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон къордтӕ. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ фӕуыдзысты фейерверкӕй. Ног азы бӕрӕгбон ӕрхӕццӕ кӕны сабыргай. Мӕ нӕ фӕнды адӕмы зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кӕнын, цӕмӕй ног азмӕ хъӕлдзӕгӕй бацӕуой. Мӕ уый фӕдыл сарӕзтам горӕты мидӕг бирӕ хорз рӕсугъд мадзӕлттӕ. Мӕ иумӕ хъӕлдзӕгӕй рӕстӕг арвитдзыстӕм, уыдзӕнис рӕсугъд концерттӕ. 18 сахаты изӕрӕй райдайдзӕни. Мӕ табуафси, саккаг кӕнут, ӕрбацӕут ӕмӕ иумӕ ацин кӕнӕм.